Good morning everyone, welcome back to my channel. Norok bahai tongbai, I hope joto kaham tongbai na hinai. Ar ayang baba bai ama khe o jaga achuklaijak, ang khe tabuk dogan khulna thangwi tongo. Dogan em khulukya, ayang bwskangtwi khulukya, chwng tei ukuluk di dogan tongo, nang nukha na. Hwnkhe tak phungaio ama cha nungya kho, ei je chini coffee machine je abo cha machine tumani, abono hoite ama no chwng nogo tei cha rok khai ta nungdi. Oroni no cha talang talangwi nungwi manani hinwi ama no saka, khe ama tak phano phungani cha nungya kho, noita tamwi tongkha, hinkhe tabuk amano cha khani gana. Ar bo hinkhe thwi bwsai ang si nukliya, thwi bwsani bo thang paikha gari twi. Ar babu bai chini driver bo bazar thangkha, chini mo mar kheno rago. Naidi bahai khe rak. Aswk khe rago, aswk khe rago. Tabuk coffee machine yang line si thepajakya. Swkang line thepagana. Motom kogwi thangkha silo. Isi kiro sot dok chanani. Tam kak. Nasing hini sawi kok ta kha nasing ma tong sinai te. Bari thangwi mar khe tongthok lai khe aro jotono malai kha, jati gusti jotono malai kha, ang aswk video shoot khai maliya, je main vlog jebo ang Kailabari thangmani. Kailabari thang khe aswk khe tongthok lai, tamo hini sai sinai ang Kailabari thangwi phai earrings khulukmani ang tamo khunju manse kaina kho, rangchakni abo Godrej tisai kalangwi thangmani. Hwnkhe twi tikhlai jaya kho, kau kan jaya kho, dak to khunju khali khali kwrwi hai wngwi tongkha. Hwnkhe ang jeswk joratwi mantwi aswk joratwi ang video khaikha. Ani ma songwi sokpaikha, ani ma kotor sabto nok nukha khe o para ba ani babuni para ta. Sudu moison no hwnkhe soroknwi saka, ani babuni para hwnkhe soroknwi tola. Hwnkhe jotono kaisa mane somaj hwnkhe jotono kaisa Kailabari rogo hwnkhe. Hwnkhe ani kaka chikon no to nok nukha, ani kaka kwcharo phaijak. Kaki kwchar to aphuru mai chathani nokno phunukha, aro kaki tongo, kakini bwsajwk tongo, hwnkhe ani pi, ani pi no hwnkhe ani amani para hamjwk kho, hwnkhe ani amani para ni bo ani mwnai song phaibaikha. Ayang pi bo hwnkhe ani mwnai song bai phaikha, ani mwnai song gari reserve twi phaimani gari o. Ani kaki chikon phaikha na, ang aswk khel kwrwi phar phaikha na phaiya, phaikha na para ni Kailabari singkhe ani kakini bwsajwk phaijak no Kailabari o. Phaibaikha ani o para ni ani bai song, mwnai song, jetha song, jethi song, nana song, kwbangma phaijak nana dadu ani babuni para ni. Ang jotono nokno phunugwi maliya. Tangkhe o ani mwnai song, o ani mamani bwsla song, ani mobile game rok thwngwi tongkha. Haini bagwi ang bong thani tei sab sanjakliya khaile. Ani jora tei ang khainani jora, o jora tei khaipaikha. Chwng thamdrobo hinkhe borok si phaibiya kho. Chwng je somoyo thang, chwng to ko 4:30 dige o thango, o ma 5ta ni pore 6ta rogo hinkhe aswk khe borok bangkha. Tabuk ero amani cha nakha, tabuk thangnani si. Oro berai rwkha. Ama hinkhe naidi ang mui songwi tongo, mai khe songbaikha, mui bo songbaikha ta, wngkha na ama? Wngya kho. Baba no khe ang nogo, e nogo khata mokholwi ri rwkha na. Ani ang thutai rok tisajaya kho, tabuk thutai tisa gana. Thutai tisa bai mai chana si mai o khio do tinta. O mai tam leng ta silo. Tam leng ta silo no. Ha? Tam leng ta silo baba. Oh. Oh. Ogu, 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 ogu. Oh. Oh. Oh, baba. Oh, baba. Takhe oro mai chai tongo. Tam tam saka nokno phunugwi tongo. Oro a baja no hinkhe masingni kosoi, alu rwi, a rwi songkha, khe a bokhorok kwnwi tongmani, abono swbai rwkha. Ar muini achai wngwi ang a baja chao, nokto saimano ang muini acha thai aswk, khe a baja nakha. Hwnkhe miya horni chakhwi mui bo tongo, abo hwnkhe tak muthungwi tongo, ayang karai o boksajak. Tei kaisa khe nogo, chini nogo chwng to dudh narugo, hwnkhe nogo o dudh no paneer swlammani. Miya horo ama hwnkhe swlamwi tonmani, tini phungo khe alu rwui songjak mungsa, hwnkhe ang to paneer chaya, hayung naliya. Babu mai chakha, ama chaya kho. Bono hwnkhe tang mai chana hinwi phone khaimani, sao bo tiffin khaikha, mai chaliya tabuk. Muya aswk khe norom kha, sanani moto ye mo miyang sesna bwlai rwi, kisa kisa nangwi naidi kwkhwrang kwkhwrang, sesna bwlai rwi chakhwi songmani. Miya chini nogo je phai phainai sanja jora nana, borokni wasung moroni wa twi rwphai. Hwnkhe ba chakhwi songkha ta ang, sesna bwlai rwi, mar khe thok sukha. Muya bo haino norom. Muya hai ang tamjak swk thokjak sai simi. Oro khe ama tak bono biscuit chari tongo. O baba. O baba. Kuk. Kuk. Ih, lete pete khe, lete pete khe chai tongo, lete pete khe. Lete pete khe. Ha, lete pete khe chai tong ta. Babuni khichumurok subai a kwnwi twi tugui phaikha, tabuk khe ang twi tugui phai yang phatarni barinda o lamthai bowi, ta khe baba nangwi rw yakungo nawi tonkha. Hwnkhe dogano thangwi kaisa chips twi phaikha. Hwnkhe o chips no ta twi chai tongmani chao, baba no yakungo twi. Ar chini gas pai thangkha, nahani kore gas cylinder, tabuk khe gas twi phaikha borok. Mai se heka tabuk hwnkhe, amai babu khe swkang chakha, ang khe baban gana tongkha. Hwnkhe abono ama babu chama olo khe tak ang se heka. Babu khe tak bazar thango, tini to Bispotibar. Hwnkhe chini Bisramganj bazar bar. Hwnkhe babu tak bazar hati khaina thangkha. Ama bai baba khe tak iro rokolai tonglai. Lengta putung, lengta no le tamsi khaijinai hino. Ar bo hikhe thaphano sokpaiya ko, phungaio thangmani. Hwnkhe chini driver dara bo thangkha, bo je jaga thangmani jaga o. Tak phone khainai gana, tei boni mairok rw chakha hinwi phungai mai chanai hinwi phone khaimani. Sao ko tiffin khaina khaina. Hwnkhe tak to dibor par wngkha, phone khainai gana. Baba hikhe tabuk oro thwi tongo, ayang nai koja tamwi tongkha. 3:20 tamwi tongo. Bo tini tak bai waini thwi si paikha. Ar ama hikhe ayang botolo thok dai tong. Packet ni thok chini dogan ni miyang dogano thangwi naima le sinjo wasi kwpla khai paikha twi hai khe aboni tak amai botolo dakha. Ri rok buroi pebekha ama khe ang yang baba no muthwi tong sini no. Ayang twi o wa o tongmani abo simi tongkho. Baba ni ri khe jotono roi paikha. Ar nong nang kaisa jinis phunukgano naidi he. Ani khum bahai khe naithok thok wngwi tongkha. Yango bari tongbaikha kisa kisa. Joto bwkhango bar baiya kho. Kaisa bwkhango se bar kho. Unta kwnwi bwkhango bar kha. Haiphano aborok aswk wngya kho ta. O bwkhango bar kha. Mo bwkhango. Haiphano mo hiye juda. Mo haya. Mo hikhe waisa bwkhri kotor khe baro. Ar mo khe bwkhri chikon chikon naidi. Mo bo haino. Ang yang phaisa naidi line khe kairwmani oro phangsa, oro phangsa, oro phangsa, o koi mo tei kaisa tongo. Khe mo phangsa, mo phangsa, iro ek, dui, tin, char, pas, soi, i soita bwkhang kairwma nang genda. Khe mo simi se bwkhang kotor, mo khe bari tongkha, bar khe phano naidi do. Moni colour no kisa juda, mo hikhe kisa chaksisi, ar mo hikhe kisa kormo. Barmani kintu mo bwkhang bai mo bwkhang aro o bwkhang solaio. Haiphano mo hikhe kisa chaksisi ar mo bai mo hikhe kormo. Ar oro hinkhe naidi mo i buphang phangnwi bo haino. Mane borok khe khoroknwi no same to same baro, bar phano colour hinkhe juda. Mo buphang colour juda, nok nugwi tongna. Ar naidi mo hinkhe. I kormo no mo bai mo. Ar i saksisi hinkhe mo. Hinkhe ang bo bahai khe kaikha saisi male bo. Matra bahai khai khai rwkha. Jebo ko kiyogwi bannai, kotor kotor khe bannai, abo khe yang side o kwlai thangkha. Ar jebo chikon chikon kuluksa kuluksa khe bannai, abo khe yang side o kwlai thangkha. Ar sai maliya, i phangtam ba bahai khe banno. Mo kaisa barno tongkho mo, oro khe phangnwi ek loi khe kherai di. Kaisa khe buphang kosom jat tei kaisa khe mo jat. Erang buphang phangnwi ek loi kaimani. Mo bar khe sai mansinai bahai bangno. Hwnkhe ayango kaikha o jaga kaimani, o jaga kaima hinkhe thwi thang baikha. Hayungwi imon simi kaikha naija. Chin thokni. Morok yang ko ongwi tongwi. Imo, mo ko. Imo to nok sini baio na. Mo iro phangsa, phangnwi, phangtam, phangbrwi. Saita kaimani. Mo tamo jani kisa thwima thwima hai wngwi tongkha. Ar mo iro phangsa kuphur. Oro phangsa. O halka pink colour kuphur bai. Mon kisa poriskar khaina bo nangwi tongkha. Twi tokna swkang khe jora maya khainani. Poriskar khe kisa naithok tong baiya. Ar mo bar bai khe to tam naithotok wngwi tongnai. Mo hai wngna tongmani ta. Mo hai, mo buphang jotono hinkhe tam naithok kamo chini gate gana. Dono side no khum. Nono phunugwi tongo. Dono side no khum wngwi naithotok wngwi tongkha muya da. Muya yang bo tongkhamo, yang bo tongkhamo. Babu bazar ni sok paikha, hwnkhe tamo tamo tukha naigana moso, phantok, o phantok hwnkhe baja khai chana se thogo, amoni chwng sob somoi baja khai chao. Alu, omo khe doina, tai tamo tukha, omo khe akran, som kwprap, tei omo khe mangso poti bahan. Ta khe ang aro mangsono susaui rungna bokse rwkha. Mangso rugwi tongo khe tamo khainai norok saino manna. Ang mangso moseng dena naio, ar ayang hinkhe babu bo ama aswk laijak, baba hinkhe thujak, taphano bwsayok. Moseng dem kai yakung yak sui mang rogo. Moso rok rwcharkha hinkhe. Omono mwkhang rok sui yakung sui babana nako. Oi, tamo sakno naisok bo nwng? Tamo sakno naisok? Ang moso dengmang dengmang. Baba bo swijak, hinkhe bo bini nana nai tongkha, tokon khe bono ar mosojang demo demo no hinwi sanja bo wngwi rwkha. Chini yango, chini yango ya joto jaga no chiyok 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 wngwi tongkha. Oko mosojang demo lerkha tangwi hinkhe mangso rukbai se abono olo se ang moso sok sio. Hoki o sok liya, tawa o khe rwi moso sokka. Haini bagwi aro gas to tukha, hai phano gas thepajaya ho. Hwnkhe gas o no moso sogwi nai ma kamo. Aba, sakla bwchani, hut, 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 hut. Tamo oi tongkha naidi. Ama hinkhe satrai songna bagwi ayang twi rok thangwi nai tongkha naidi. Ko. Twi twi hai khe cup o khai satrai songna yang khe harker bo musungkha. O, nono phunuknai, nono phunuknai. Ukule baba. Ayang hui tongkha ama khe nok duglam rok. Oh. Sabo? Mo sabo? Bapure. Bo bini mo tamo. Bukhuk gana tamo sama. O ma, khub twi si kona kona tikhlai tongjak bwla sina. Phena kasa de. Nirok khe amaro chajak baba bo oro. Cha nungwi paikha, ama to cha nungo, ang khe coffee nungkha, hinkhe cake kaisa twi haikha doganni. Hinkhe abo chaina kha. Taphangsi koita tamwi tong, 7ta tamwi tongo. Chini gas taphang thepajakya, dud phaimani, dud bo muthungjak. O, nono nwng bai kok sanai phunukha. Hinwi tongo. Hinkhe mai bo songna nango, mai pressure cooker o song boksanai. Bo phai pai twi rok tukui bazaro thangmani kisa rang mathai tongo hinwi o borok naisingwi tongo, tak phano sok paiya kho. Bono tak phone khaimani final late wngnai hinwi chong. Hinkhe babani bo Huggies kwrwi kha, Huggies je kaisa tongmani abono se kandi rw. Gati nogo tabuk hwnkhe ko yang gas thepai rwkha bo, hwnkhe yang dud boksaka, oro hwnkhe pressure cooker o mai boksai rwkha, mai to tongo no, phungai songmani, hwnkhe aro khoroknwi chai manai, kintu borok char jona, hwnkhe ama bai ang mai kwchang chai paiyano, babu bai bini bai khe pressure cooker o mai boksai rwkha, mai bo wngwi thangkha, yang gas mwthagwi rwbaikha. Dud bo kaisa muthung tiklai tei kaisa muthungkha. Tabuk khe mai chana phaikha hwnwi. Babuno khe mokholai haikha thuya kobo ta phano. Ama mai chai thangkha, babu to mai chai paikha no. 8:30, 9ta dige nogo phaiwi. Hwnkhe babu chabai mani ulo ama chakha, ama chai tabukno thango. To tak ama babuni gana tongnai hai sini. Mai khuri nagana bo bai ang mai chalai. Mai khurbai norok bai malai phika. Mai khuri nakha ihi. Mosideng rwkha, mo khe go o phungani mui kosoi bai ari songmani. Bo mwsaya kobon bai bini bai phone chana rwngmani bono rwkha. Ar mo hinkhe paneer bai alu ri songmani ba. Hinkhe tabuk tho chagana mai chabaikha. Tabuk hinkhe twi bo nai nakha nokni bagwi. Gati nokni light no mwthagwi thang sinai. Baba bo thuka yang. Amani yathego. Are bono kiro shift khai rwkha. Tola o thang nwng tola hinwi. Chwng ira buma bwsa jaga chaglaiya. I lep aswk khe rwjao. Kwtal subrimani ama. Thani bosor subrikha mama nwngmo. Thani bosor subrimani i lep. Rwjakmani tok tormani sailap kwrwikha. Hinkhe ang hinkhe o blanket nao. Hinkhe o blanket ang chumo. Bo chumo mo. Hinkhe bahai khe jaga changnai sala. Hai bono khe tola shift khai rogo thani nung sai tola thori. Hinkhe chwng khe ro buma bwsa babano khe tabuk oro muthwi ri kalangwi ama thangkha. Ayang bo hinkhe abini video nai tongo. Nini bagwi aswkno khana tei kisa kwtal video twi norok bai dotino malai phiyano jotono hor kaham imang kaham nukdi sal burumno happy tongdi.